Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, nyoe saboh video ditujukan keupada bansa Aceh lôn, bansigom Aceh nyang na di Seuramoe Meukah, dan meunan cit keu bansa Aceh lôn nyang na di luwa nanggroe, di Malaysia maupun di Eropa ataupun di neugara luwa laén. Jadi, dalam video nyoe, ulôn peusampoe syedara meutuwah peumasalahan nyang ka geuajak lé Syekhy. Adun, bék lé lôn invite adun meutuwah. Bah, nyan teuk ka jiteunak adun lôn lé gob, jadi bék lé lôn invite. Nyan. Jadi, peumasalahan nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, nyang ka geuajak lé Syekhy nibak tanggai 26 buleuen 3 nyoe untuk keubeursamaan geutanyoe beursama. Kareuna tujuan Syekhy untuk menjatuhkan, untuk tapeurhot si Malik Mahmud daripada wali neugara Aceh, na kheueh jinoe saban-saban taseumiké neujak ureuëng droeneueh nibak tanggai 26. Peue nyang ka geupeugah lé Syekhy tanggai 26 buleuen 3 nyoe, jak syedara meutuwah. Neujak peuramé meunyoe peureulée si Malik Mahmud Al-Haitar laknatillah beunih bajeueng nyan, neujak keubeursamaan syedara meutuwah. Ka 15 thon, karab 16 thon ka syedara meutuwah. Ka 16 thon ka peurdamaian Aceh, hana keujadian sapeue, hana peureunah lom meubangon bansa Aceh geutanyoe. Jadi, peue mantong nyang ka lheueh geuajak lé Teungku Syekhy neujak. Meunyoe lôn ka lôn seutuju, nyan beumakna syedara meutuwah neudeungoe haba lôn. Tujuan gobnyan, Syekhy untuk geupeusaboh bansa Aceh dan untuk tapeurhot peureute beunih-beunih hareuem nyang hana meutanggong jaweueb di Seuramoe Meukah. Jak syedara meutuwah. Neupakat soe-soe dara neuh beuramé neujak tanggai 26 nyoe. Bah pih na isu-isu nyang peugah keu Syekhy ini itu, ini itu, jinoe hana. Hana bansa Aceh nyang beurani meungungkapkan teuntang peumasalahan nyang teujadi di muka bumoe Aceh, nyang na kowar-kowar sagai bansa Aceh di luwa nanggroe maupun di dalam nanggroe. Bah, hanya Syekhy inoe nyang lôn peucaya inoe sidroe, gobnyan sidroe pahlawan meunyoe bagi lôn. Pakon lôn peugah lagée nyan, gobnyan geujeuet ajak bansa Aceh. Geujeuet kheun keu para-para peungkhianat nyang na di Seuramoe Meukah saát nyoe. Hah, barangkapeue jeuet neupeugah keu Syekhy ini itu, itu, ini, nyang namun bagi lôn teutab Syekhy nyan meunyoe bagi lôn saát nyoe gobnyan nyang beuhe untuk meungungkapkan teuntang peujuangan Aceh. Hana ureuëng laén syedara meutuwah. Inoe peugah sagai inoe ureuëng Aceh. Nyang peugah-peugah droe nyoe, peugah droe nyoe jih. Tapi nyang beubicara inoe siat di nanggroe Aceh Syekhy syedara meutuwah. Meunan cit meunyoe na ureuëng nyang peugah han geubi seutôt Syekhy nyan, ha, Syekhy sajan minimi, Syekhy sajan sonan, no, sajan aparat keamanan, Syekhy sajan gubernur, nyan hapuskan. Hana payah jak seumike Syekhy nyan gohlom peunah geupoh bansa mulia. Peukara gobnyan dalam Irwandi Yusuf nyan ata awai. Inoe soe mantong nyang peujuang Aceh meurdehka nyang tem peubibeuh peujuangan Aceh keulai, ureuëng nyan lôn sokong. Lôn sokong ureuëng nyan. Apapun hal nyang teujadi saát nyoe ateueh lôn, teutab apapun nyang na ureuëng peugah jak peubrok Syekhy bak ikeue lôn disinoe bak lôn keunoe, hana meurumpok jak deungoe. Inoe nyang na meusu inoe hanya Syekhy sagai sidroe, laén hana. Laén cuma beukowar sagai. Meunan cit keupada Pang Tibang, nyan Pang Tibang, Pang Sumatra. Hah, nyang peugah droe geuh Pang Sumatra nyan kon Pang Sumatra, nyan Pang Tibang. Nyan di gobnyan geularang bansa Aceh han geubi jak nibak tanggai 26, kareuna di gobnyan meunyoe geujak di gobnyan han geubi jak, beurati bansa mulia nibak tanggai 26 beuneuteupeue. Nyan kheueh nyan Pang Tibang nyan, Pang Sumatra nyan Pang Tibang nyan. Nyan Pang Tibang hana payah neujak deungoe nyan asée-asée peulacak dalam partai PA. Kareuna mandum awaknyan na tujuan beukah keunot bui maka jih. Maka jih nyan Pang Samudra ék asée nyan nyang botak uh ulée nyan untuk meucalonkan droe sibagoe. Inoe peue asée nyan inoe? Nyan asée nyan peue kon jicalon droe cit keu anggota hewan? Nyoe Pang Sumatra ka jicalon droe keu anggota hewan kan? Jadi peue neudeungoe teuma Pang Sumatra nyan? Hah? Seudangkan dalam video Pang Sumatra peue dipeugah, geutanyoe kana wali neugara droe teuh, geutanyoe kana panglima droe teuh, geutanyoe kana dumpeue ata droe teuh. Nyan keuh nyan nyang peureulée tapeumaju lé geutanyoe, beumakna tajak sambong kontrak lom peunipuan awak peureute-partai lé geutanyoe. Meunyoe nyan tadeungoe haba si Pang Sumatra cuak nyan, hana suah deungoe keudeh. Hana suah deungoe nyan pang Sumatra ék asèe nyan, yue jak lét asèe keudeh, yue jak piléh boh-boh sidom yue keudeh. Jadi meunyoe neudeungoe nyan pang Sumatra nyan lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah, han geubijak nibak tanggai 26 buleuen 3 nyoe, yue jak lét asèe yue keudeh pang Sumatra nyan. Nyan pang tibang cit nyan asèe, asèe dalam PA cit. Hana suah neujak deungoe. Nyoe lôn, meunyoe lôn ka kumaju beurati keu Syeki syedara meutuwah, maju. Maju keubeursamaan inoe, seutôt jak tanggai 26. Meunan cit bék neujak harapkan meuseujih geutanyoe na dapu umum sideh, geutanyoe hana panitia sideh. Neuba makanan meunyoe neujak syedara meutuwah, neuba ie-ie dari rumoh neuh, neuba makanan dari rumoh, neujak u Banda Aceh untuk neujak peuramé, untuk tapeureuet simalek Mahmud Al-Haitar laknatillah beunih hareuem lagée-lagée nyan. Bék na lé di muka bumoe Aceh. Meunan cit si Muzakir Manaf. Peureuet keudeh asèe nyan, nyan. Nyan si Syahrin nyan, peue-peue pang-pang, pang pukoi ma dih. Hah? Peue pang? Hah? Ka tajak peugah inoe DRS ini itu. Peue DRS, DRS ba lori hantu sideh di Malaysia. Inoe ka tajak peugah inoe panglima asèe nyan. Peue panglima, panglima mai. Hah? Di Gombak ideh bak apa, bak Abu Akè pajoh bu. Meunan cit adak si Muzakir Manaf nyan na. Bak Abu Akè pajoh bu, beureukan pane na kosok-kosok jamu keudroe ideh. Inoe ka tapeugah panglima inoe. Hah? Sadar bacut syedara meutuwah nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn, kon keu ma lôn, kon keu keuluwarga lôn, dan kon keu lôn, bahkan ilôn gohlom peunah untuk mencalonkan diri sibagoe anggota hewan, hana peureulée bagi lôn. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah tanggai 26 buleuen 3 nyoe neujak. Neujak beuramé, neuajak bansa, neuajak syedara neuh banmandum syedara meutuwah neupeuramé keudeh u Banda Aceh nyang ka geuajak lé Syeki tanggai 26 nyoe, jak. Neujak syedara lôn, neujak meunyoe peureulée tapeureuet si Malik Mahmud dan bék na untuk lafazkan neujak peugah peue Syeki nyan geujak calon droe geuh keu wali neugara, piôh-piôh ilée. Beuh, bék na kata-kata nyan. Nyan bék na kata-kata nyan, dan bék neujak peugah Syeki geupajoh péng na dibayeue péng lé sipa-i ni itu, meunan cit bék neujak peugah keu lôn. Lôn na geubayeue péng lé Syeki untuk geuyue peumaju droe geuh piôh-piôh. Nyan bék na haba-haba lagée nyan teungku meutuwah, syedara meutuwah. Beuh, bék na kata-kata lagée nyan. Inoe nyang peureulée neujak ureuëng droeneuh neuduek neumupakat keubeursamaan bansa lôn, bansa mulia, dan neuajak syedara-syedara neuh neujak neupeuramé keudeh bak kantô meuligoe. Neupeureuet si Malik Mahmud unjuk rasa syedara meutuwah. Jak. Nyang ka geujak lé Syeki nyan, alhamdulillah, jak syedara meutuwah. Neujak. Kon keu gobnyan, nyan kon keu Syeki. Inoe hana ureuëng laén nyang lawan Malik Mahmud meunyoe di nanggroe Aceh. Hana ureuëng laén nyang lawan si Malik Mahmud dan si Muzakir Manaf beuseurta tokoh-tokoh asèe nyang na dalam partai PA. Hana ureuëng laén, hanya Syeki. Hanya Syeki sidroe nyang beurani. Hah? Hanya Syeki sidroe nyang beurani meulawan para-para keuzaliman nyang na dalam partai PA ataupun KPA. Nyoe lôn ka kumaju syedara meutuwah, ureuëng droeneuh bék neuduek neumaju cit, kareuna keutujuan Syeki na kheueh untuk geupeuseulamat bansa cit dari beunih-beunih nyang hana meutanggong jaweueb di Seuramoe Meukah. Neujak. Neujak syedara meutuwah, nyoe lôn nyang ajak. Kon Syeki, keumungkinan meunyoe ureuëng droeneuh hana neupeucaya keu Syeki, ha, kareuna kan Syeki na peunah beukumpul deungon Irwandi, na peunah beukumpul deungon sipa-i Sunan Panglima. Hana lôn tusoe pih ka tuwoe na. Meunan cit kadang na ureuëng droeneuh neujak peugah-peugah keu Syeki ni tu, nyan masa lalu, nyang namun Syeki gohlom peunah, gohlom peunah Syeki geupoh saboh nyawöng bansa mulia beuh. Keu peukara pajoh péng daripada pajoh lé para-para peungkhianat Jawa nyang tunduk keupada beurhala, leubeh göt geupajoh lé Syeki meunyoe bagi lôn. Kenapa kon inoe lôn peugah? Inoe hanya Syeki nyang bimbing. Bah pih neupeugah lé ureuëng droeneuh Syeki na bin di likot. Ha, dilindong, na nyoe, na jéh. Syeki maka beurani beukoar. Nyan kon syedara meutuwah. Nyan isu-isu haba peureuteh awak keulompok nyang na dalam partai PA syedara meutuwah. Beuh, beuneupatéh haba lôn Syeki aduen meutuwah nyan ngon lôn disinoe ka lheueh beureubicara. Lôn teumanyong dumpeue sigala hal, peue tujuan droeneuh aduen meutuwah. Lôn teumanyong banmandum geuungkapkan bahkan geulafazkan bak lôn geumeusumpah ngon lhok tanoh geumeusumpah syedara meutuwah. Meunyoe deungon sumpah nyan hana tapeucaya lé geutanyoe, beumakna geutanyoe hana tapeucaya keu bansa teuh. Meunan cit meunyoe gobnyan geuingkari sumpah, bah geulaknat lé Allah. Meunyoe tagöt, teutab taseurukan dinoe beugöt, beujroh neujak keubeursamaan syedara meutuwah. Meu'ah keupada syedara lôn nyang ka lheueh neubi saleuem sapa hana lôn jaweueb, nyoe lôn jaweueb sikrek, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Saleuem sapa dari syedara lôn banmandum. Hah? Hana ureuëng laén syedara meutuwah. Hana. Na inoe bansa mulia geutanyoe inoe nyang ajak bansa geutanyoe nyang lawan si Malik Mahmud? Na, hana. Hana syedara meutuwah, maka nyang geuajak, nyang geuserukan lé Syekh Ki nibak tanggai 26, neujak. Neujak, neujak, neujak. Nyoe nyang peureulée that lôn peusampoe syedara meutuwah kon keu gobnyan, dan di gobnyan hana untuk mencalonkan diri keu sibagoe keu wali negara ataupun keu gubernur maupun keu bupati. Singoh meunyoe ka rhot si Malik Mahmud Al-Haitar dan si Muzakir Manaf beserta antek-antek pengikut awaknyan, singoh na pilihan daripada ulama warisatul anbiya dan pilihan daripada ureuëng droeneuh hai bansa mulia. Syekh Ki hanjeuet geucalon droe keu wali negara, dan Syekh Ki hanjeuet geucalon droe keu gubernur, Syekh Ki hanjeuet geucalon droe keu bupati, Syekh Ki hanjeuet geucalon droe geuh keu anggota-anggota peue laén, meulainkan meunyoe hana setuju daripada bansa Aceh dan para tokoh-tokoh ulama warisatul anbiya. Nam ho maksud lôn. Nam ho maksud lôn peugah syedara meutuwah. Maka kali nyoe neujak. Neujak tanggai 26 syedara meutuwah. Nyoe lôn peuhimbaukan keupada ureuëng droeneuh banmandum. Kon keu gobnyan syedara meutuwah. Dan kon keu lôn. Keu ureuëng droeneuh, keu ureuëng droeneuh. Nyan kon keu Syekh Ki. Beuh, nyoe lôn peugah syedara meutuwah, lôn nyang peusampoe, kon ureuëng laén nyang peusampoe. Meunyoe lôn ka meudong sot Syekh Ki, beurati nyan ureuëng droeneuh neuikot syedara meutuwah. Meunyoe Syekh Ki macam-macam, ngon lôn beurintangan. Lam video lôn peugah ngon lôn beurintangan Syekh Ki, meunyoe gobnyan beumacam-macam. Kali nyoe support Syekh Ki. Lôn teutab kusokong Syekh Ki, teutab lôn sokong aduen meutuwah nyan nyang ka geutem, beurati peubibeuh bansa inoe, geuajak bansa mulia untuk tapeurhot si Malik Mahmud nyan, bék na lé diduek di muka bumoe Aceh nyan binatang nyan. Kon beunih droe teuh. Kon beunih droe teuh nyan si Malik Mahmud nyan. Beuh, nyan beunih Madura nyan. Bék hana neuteupeue syedara meutuwah. Neujak. Na neudeungoe syedara meutuwah, kon keu lôn dan kon keu Syekh Ki. Ka lheueh lôn peugah nyoe, meunyoe Syekh Ki beumacam-macam beurintangan deungon lôn. Ngon lôn beurintangan. Lôn nyang kheun keu gobnyan singoh. Neupatéh peue han lôn peugah. Jangankan keu gobnyan, keu ulama su lôn kheun, keu panglima pih lôn kheun, peue lom meunyoe gobnyan beumacam-macam. Maka syedara meutuwah nyang geuajak lé Syekh Ki kali nyoe neujak. Neujak, neuserukan, neupeuramé. Neupeuramé syedara meutuwah, neupeuramé, kareuna keumauan keubeursamaan. Bék sampoe geutanyoe sabe-sabe, sabe-sabe lagée nyoe keuhidupan geutanyoe bansa Aceh. Sabe-sabe, sabe-sabe lagée nyoe keuhidupan geutanyoe bansa Aceh. Dari phon peurdamaian Aceh thon 2005, buleuen 5, tanggai 15. Keu nyoe, tuan inoe hat geutanyoe mantong ditipée teuh. Jadi peue ureuëng droeneuh na mantong neujak peujuang keu awak partai, na mantong neubi suara keu awak partai-partai nyan banmandum? Bék. Bék lé neumaju keu partai nyan syedara meutuwah, ka seb geutanyoe. Ka seb. Jai that fakir miskin, jai that yatim piatu, jai that aneuëk syuhada nyang hana dipeuduli lé awaknyan. Hana dipeuduli. Awaknyan peurdamaian nyan hanya keu keulompok sagai. Keu keulompok, kon keu bansa Aceh. Nyang cok damé nyan pih awaknyan. Peureté musoh, musoh Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyan keu awaknyan nyang cok damé. Peureté GAM, GAM didikan si Malik Mahmud, kon awak Agam dan kon awak AM. Nyan, nam ho. Nam ho maksud lôn, nyan GAM nyang didikan si Malik Mahmud na kheueh ka diikot pikeran si Malik Mahmud. Nyan hana GAM geutanyoe. Nyan hana GAM, nyang na di geutanyoe AM, Agam. AM Allah Muhammad meunyoe dalam prang Aceh Merdeka. Kam ho, meunan cit Agam geutanyoe Angkatan Gerakan Aceh Merdeka kon GAM. Nyan GAM mata didikan si Malik Mahmud. Maka nyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn, maka neujak keubeursamaan ureuëng droeneuh, neujak peuramé. Nyang bék yo-yo neuh, jak laju. Nyan hana ureuëng rintangan, hana soe rintangan pih meusidroe. Bék yo neuh. Na neudeungoe, neujak keubeursamaan. Apabila meunyoe jeuet neuba, neuba spanduk-spanduk laju. Meunyoe jeuet neuba dapu-dapu laju sigoe, neuduek sinan bak kantô meuligoe para-para peungkhianat nyang na di Seuramoe Meukah. Bék dijak meucuca ateueh hareuta, ateueh nyawöng bansa geutanyoe Aceh syedara meutuwah. Awaknyan ka abéh ditipée geutanyoe banmandum. Ka abéh ditipée, ka seb geutanyoe nyang ka 15 thon, nyang ka rab 16 thon ditipée. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe sigoe teuk syedara meutuwah, jadi neujak neupeuramé. Soe mantong nyang tem peubibeuh bansa mulia lôn, teutab lôn ikot ureuëng nyan. Lôn hana lôn piléh bulée syedara meutuwah. Nyan hana peureulée lôn piléh bulée soe nyoe soe jih, ateueh nama geutem peubibeuh bansa mulia lôn, ureuëng nyan lôn sokong. Ureuëng nyan lôn ajak bansa mulia untuk yue maju keubeursamaan cit. Kon keu gobnyan syedara meutuwah dan kon keu lôn. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.